Gang bammei guay khou, aniu tuang jati, Ruangmei tuang jati hei, kummei tuang thiak e thei, ai thau ni bo, lungcsi lungcdai kum ni bo, twmei tuang luan khou hei, mei tuang kamung rui ka, gang kazauh rui kazauh, aniu tuang lungning khou, ninghu ningluan khou, na kariak tuang hei, aniu Ruangmei jati khou hei, kan bauhmei, sasuan thaymei, kachu lungc bam de, kum hei, tina khat na mei thiak hei, aniu lungc bam, bammei ni, aniu sacrifice sw twmei, aniu kak khou hei, nang thu kai puni de, nang thu kai puni de, nang thu kase, puan hei, aniu khou mei hei, dai thau, sek thau, lungc bam tiki mei tuang puan hei, tina how puni twmei. Mei hei aniu guay sw bam tho, tuang the. Aniu Ruangmei Welfare Bangalore khou bammei members guay hei, mei khou example thei la, aniu guay ta ne. Hap tu, mei tuang welfare khou hei, tingkum gay si, mei tuang welfare 30 years, na 30 years, almost 8 years, khou leadership, na bam, kazat, kazat sw na, lungc bam the, lungc bam ganv khou hei, aniu Ruangmei nunc hei, aniu tuang welfare ni, ning tu lou e, mei ti hei aniu guay, kaluaina lungc kai khou, twmei hei kariak lou tuang the, na aniu tuang Ruangmei tuang Welfare Organization Bangalore motto, Unity Strength, twmei. Lungna, aniu guay, Ruangmei Bangalore khou bammei hei, aniu sengthau, sengthau, sengthau ni sw nai bam the, entrepreneur sw nai bam the, aniu tuang Bangalore khou dukan rai na, ai dukan thai ma, gari dukan thai ma, salon thai ma, halou bammei, azu nai the. Mei tuang business ni aniu support sw nai the. Ruangmei jati na Ruangmei la tuang taanv luan ta aniu support sw nai. Aniu support sw nai kai bam ni, mei tuang kai bam aniu maansei ta lou ni. Kum zai na aniu hei Ruangmei tuang nai bammei entrepreneur, aniu business bammei guay ni masuang bam khou, aniu tuang business khou ni aniu katang ta lou khou twmei hei, kariak lou tuang the, na khamhmei khou, tuang president speech khamhmei khou, aniu Karnataka, aniu luk zai na, aniu localize ni mingle sw nai khou, aniu guay Kannada